Ah. Non. Voilà. Maintenant, c'est moi qui va atterrir cette chaîne. Salut les amis. On espère que vous allez bien. Nous sommes giga bien. On a la grippe. Ouais. Et regardez mon joli petit masque. Elle m'a fait flipper. Ouais. Parce que j'ai... Arrête, mais mon doigt là. Voilà. Donc, on va faire un challenge. Si on entend des bruits qui flippent, on doit courir. Allez. Ah, ça. Allez. On vous retrouve. Non, Louane, reviens. Donc là, on est 1h du matin. Ça flippe. Louane, est-ce que tu peux venir? J'entends un bruit. Il va être Louane. Salut. On est parti. Non mais là, là on est en train de faire le challenge. Il est 1h du matin et j'ai peur. Ouais. Surtout on va faire flipper notre frère. Notre petit frère. Non, notre grand frère. Il est pas là. Donc voilà, donc on va vous parler de quelque chose. J'ai la frousse. Donc d'abord, on va laver notre petite main. Voilà. On prend du savon. Avec toi, mon téléphone est résistant à l'eau. Donc vous le dis. Ouais. Voilà. Moi, je me lave les petits. Donc, ma mère arrive. Elle fait une soirée. Donc, c'est la fin de vidéo. On a entendu un bruit très flippant. Donc, voilà, si tu veux la photo.